Il était une fois un roi d'Arménie. Dans son jardin de fleurs et d'arbres rares poussait un rosier chétif. Et pourtant, il était le plus précieux de tous. Le nom de ce rosier était Anahakan. Jamais de mémoire de roi, il n'avait pu fleurir. Mais s'il était si choyé, c'est qu'on espérait de lui une rose. L'unique rose. Il était dit ceci dans les livres. Sur le rosier, Anahakan, un jour viendra la rose généreuse, celle qui donnera au maître du jardin l'éternelle jeunesse. Tous les matins, le roi venait se courber devant ce rosier. Il chassait les mauvais insectes, examinait ses branches et cherchait un espoir de bourgeon parmi ses feuilles. Il n'en trouvait pas le moindre. Enfin, la mine terrible, il prenait au col son jardinier et lui disait « Sais-tu ce qui t'attend, mauvais bougre, si ce rosier s'obstine à rester stérile ? Si ce rosier ne fleurit pas, ce sera la prison pour toi, les oubliettes profondes. » C'est ainsi que le roi, tous les printemps, changeait de jardinier. On menait au cachot celui qui n'avait pas pu faire fleurir la rose, un autre venait, qui ne savait pas mieux faire, et finissait sa vie comme son pauvre confrère, entre quatre murs. 12 printemps passèrent, et 12 jardiniers passèrent. Le 13e était un fier jeune homme, il s'appelait Samvel. Il dit au roi « Seigneur, je veux tenter ma chance. » Le roi répondit « Ceux qui t'ont précédé étaient de grands experts, des savants d'âge mûr, mais ils ont tous échoué. Et toi, Blanc-bec, tu oses ?»« Je sens que quelque chose en moi me fera réussir, » dit Samvel. « Quoi donc, jeune fou ?»« La peur, Seigneur, la peur de mourir en prison. » Samvel alla directement voir le rosier. Il lui parla longtemps à voix basse. Puis, il bêcha la terre autour de son pied, maigre, l'arrosa, demeura près de lui jour et nuit, et le protégeait du vent, et caressait ses feuilles. Il enfouit ses racines dans du terreau moelleux. Aux premières gelées, il l'habilla de paille. Il se mit à l'aimer. Sous la neige, il resta comme au chevet d'un enfant, à chanter des berceuses. Le printemps vint. Samvel ne quitta plus des yeux son rosier droit et frêle, guettant les moindres pousses, priant et respirant pour lui. Dans le jardin, des fleurs partout s'épanouirent, mais il ne les vit pas. Il ne regardait que la branche sans rose. Au premier jour de mai, comme l'aube naissait, « Rosier, mon fils, où as-tu mal ?» À peine avait-il dit ces mots qu'il vit sortir de ses racines un ver noir, long et terreux. Il voulut le saisir, mais un oiseau se posa sur sa main et les ailes battantes lui vola sa capture. Au même instant, un serpent surgit d'un buisson proche, il avala l'oiseau et le ver. Alors, un aigle descendit du haut du ciel, il tua le serpent et le prit dans ses serres et s'envola. Comme il s'éloignait vers l'horizon, où le jour se levait, un bourgeon apparut sur le rosier. Samvel le contempla. Il se pencha sur lui, il l'effleura d'un souffle, et lentement, la rose généreuse s'ouvrit au soleil du matin. « Oh, merci,
Merci mon fils, merci mon rosier. Il s'en fut au palais en criant la nouvelle. Le roi était au lit, il bâilla, il grogna. Oh, moi qui dormais si bien, que me veux-tu, Samuel? Seigneur, la rose Anahakan s'est ouverte. Vous voilà immortel, ô maître du jardin. Le roi bondit hors de ses couvertures, ouvrit les bras et rugit. Merveille! En chemise, pieds nus, il sortit en courant. Qu'on poste 100 gardes armés de pieds en cap autour de ce rosier. Je ne veux voir personne à 10 lieues à la ronde. Samuel, viens ici. Jusqu'à ta mort, tu veilleras sur lui. Jusqu'à ma mort, Seigneur? Le roi, dans son palais, régna 10 ans encore, puis un soir, il quitta ce monde en disant ces paroles. Le maître du jardin meurt comme tout le monde. Tout n'était que légende et mensonge. Non, dit Samuel. Le maître du jardin, ce ne fut jamais vous, maître. La jeunesse éternelle est à celui qui veille. Et j'ai veillé, Seigneur, et je veille toujours, de l'aube au crépuscule, du crépuscule au jour. Il lui ferma les yeux, baissa son front pâle, puis sortit sous les étoiles. Il les salua chacune, et il dit « Bonsoir, bonsoir, bonsoir !» Samuel avait le temps désormais, tout le temps de profiter de la vie.